ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 25 décembre 2024. Tuɣal-d tedwilt seddaw yiwet lḥala n tegnawt tessefraḥ, yuɣal-d ugeffur dagi Tizi Wezzu, yewwet ugeffur, mačči aṭas, mačči ciṭuḥ, mi yewwet ugeffur, d ayen yessefraḥen, axaṭer ad tsew lqaɛa, ad swen iɣersiwen, ad tsew ttejra, ad ččaren igelmimen d les barrages, xas yeɛni yella yiwen ubarraj d ameqqran, barrage Taksebt, iṣubb niveau-ines aṭas, u diɣenni, bien sûr, ad tirid lqaɛa, axaṭer l'environnement, akken teẓram, ula d netta, imi ara yewwet ugeffur, yessirid lqaɛa, yettawi aɣebbar, yettawi ayen n diri akkit, les sachets, ayen yettilin akkit rrif iberdan. Donc, imi ara yewwet ugeffur, c'est lavage à grande eau deg iberdan. Voilà, donc, d tagi d tamezwarut. Tis snat, nniɣ-as ad d-bduɣ s Ibellireǧen i d-yuɣalen. Ass-akini neṭṭef-d ttṣawer Ibellireǧ amezwaru i d-yuɣalen ar dakini i temdint n Tizi Wezzu. Tettwalim akka dakini, d yiwen Ibellireǧ icebḥen, muqlet kan acḥal cebḥen, rric-is yecbeḥ. Akka daymen imi ara d-uɣalen ttawḍen-d cebḥen s waṭas. D acu kan, kra n wussan mbeɛd ad bdun ad mesxen, axaṭer ur ttaseḍ ara deg yigran tura, ttruḥun direct ar les décharges, ama sauvage, ama mačči sauvage. D les décharges, akken teẓram, dinna mesxen-d iman-nsen, akka kra n wussan ad bdun ad ttemsaxen, ad ttbeddilen la couleur. U diɣenni, même dakini, di lɛecc-akini i ɣur d-yerza, twalam lɛecc-nni am akken tekker-d cclaḍa deg-s, sufella upuṭu n trisiti. D acu, déjà yebda ikemmez, muqlet acḥal ikemmez, xaṭer di lɛecc-nni déjà ur zeddig ara mliḥ. Donc, llan ibeɛɛac, llan anat, yettuxxam Ibellireǧ, muqlet amek yettaṣlad ibeɛɛac i d-yulin gar ixejjaren-is. Voilà. Wagi d Ibellireǧ amezwaru i d-iwwḍen ɣer dakini, ɣer temdint n Tizi Wezzu. Nenna-yas ad wen-id-nawi fell-as, xas ulamma kra n wawalen. Nettkemmil, bien sûr, ad d-nawi diɣenni ɣef yiwet n temsalt, imi d-teffeɣ ass-agi, yewweḍ-aɣ-id yiwen n lexbar, iceyyeɛ-aɣ-t-id yiwen n umeddakel-nneɣ, ɣef yiwet n terbaɛt i ixeddmen, neɣ réseau n trafic n drogue, psychotrope, akken s-qqaren, akked diɣenni, donc, yeffeɣ-d ass-akini lexbar belli le réseau-agi n 10 yemdanen teṭṭef-iten la gendarmerie, xeddmen trafic de drogue, psychotrope, dɣa les psychotropes, acḥal les cachets, 14165 cachets. U 3 kilos, 3 kilos n lkif traité, donc, i d-ṭṭfen. Donc, l'équipe la gendarmerie akkit tḥerrek sur renseignement terbaɛt n Sidi Neɛman. Umbeɛd l'enquête akini, ḥebsen 10 yemdanen akini, ufan diɣenni ɣur-sen 20 melyun u 950 alef n yedrimen, les armes blanches, tlata n tkeryas i ssexdamen. Donc, voilà. Nna-yas ad wen-id-nesɛeddi cwiya di la vidéo-yakini n wayen i d-yellan. Akka d-tettwalim dakini, donc, c'est l'équipe i iḥerrken bac ad xedmen l'enquête akk i tettwalim-tt-id ar deffir-i. Umbeɛd ad s-id-nsel i le responsable de la gendarmerie i d-yewwin awal ɣef l'activité-yakini. Ad s-id-nsel, voilà. Ad s-id-nsel akka ciṭuḥ. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Voilà. Dɣa ma d-yeffeɣ ṣṣut-is neɣ xaṭi. Voilà. Ad t-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ, ad awen-t-id-nesɛeddi, bien sûr, d acu i d-yenna akkit ɣef temsalt-akini. Ansi a s-id-nsel, ansi a s-id-nsel, d acu i d-yenna exactement, surfet-iyi. المساعد نوري مراد، قائد الفرقة الإقليمية للدرك الوطني بسيدي نعمان، مجموعة تيزي وزو. في إطار مكافحة الجريمة بشتى أنواعها، قامت الكتيبة الإقليمية للدرك الوطني بتيزي وزو بتفكيك شبكة من 10 أشخاص تتاجر بالمخدرات والأقراص المهلوسة، وتم حجز 14165 قرص مهلوس و3 كيلوغرام من الكيف المعالج. وقائع القضية تعود إلى ورود معلومات مؤكدة لأفراد الفرقة الإقليمية للدرك الوطني بسيدي نعمان عن وجود شبكة إجرامية تقوم بترويج هذه المخدرات عبر إقليم ولاية تيزي وزو وولاية مجاورة لها. على إثر ذلك تم تنشيط عنصر الاستعلامات مع تكثيف الدوريات تحت إشراف قائد الكتيبة الإقليمية للدرك الوطني بتيزي وزو، بعد ترصد حركة أفراد الشبكة وإثر نصب كمين محكم من طرف أفراد الكتيبة، وبالاستعانة بالثنائي السينوتقني تم توقيف أربعة أشخاص وبحوزتهم كمية معتبرة من الأقراص المهلوسة والكيف المعالج. مواصلة للتحقيق، وبعد تفتيش منازل المشتبه فيهم استغلالا للمعلومات التي قدمها الموقوفين، وبعد استيفاء الإجراءات القانونية اللازمة، تم توقيف أربعة أشخاص من الشبكة كانوا يقومون بترويج وبيع المخدرات والأقراص المهلوسة، وتتبع تحركات المصالح الأمنية لتكون الحصيلة الإجمالية بعد تفكيك هذه الشبكة كالتالي: 14165 قرص مهلوس نوع بريغابالين، 3 كيلوغرام من الكيف المعالج، مبلغ مالي من عائدات المتاجرة بهذه المخدرات يقدر المبلغ ب 209500 دينار جزائري، سكاكين صغيرة تستعمل في تقطيع هذه المخدرات، ثلاث سيارات كانت تستعمل في التنقل وترويج المخدرات مع تتبع المصالح الأمنية. سيتم تقديم الموقوفين أمام الجهات القضائية بعد استيفاء جميع الإجراءات القانونية عن جناية التخزين والنقل والمتاجرة بالمخدرات والمؤثرات العقلية في إطار جماعة إجرامية منظمة. Voilà, donc, teslam-d l'essentiel n wayen i d-yenna ɣef l'opération-agi. La drogue, la drogue tehlek aṭas la jeunesse-nneɣ, voilà. Nettkemmil, bien sûr, qqimet-d yid-neɣ, balak ad wen-sɛeddiɣ kra n les images ɣef, amek i s-qqaren, ageffur ṣṣbeḥ-agi-nni n wass-a, llant, wwiɣ-d akka kra n les images, ad d-twalim lḥala ugeffur, amek i d-yella dagini di temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, atta dagini la vidéo xas mebɛid i d-teṭṭef, c'est une vue panoramique akken qqaren. D lɛali ad tt-id-twalim, ɛla kulli ḥal. Qqimet-d kan tura ad d-tali. Voilà, attan tuli-d. Donc, la vidéo ɣef ugeffur i yewten di tṣebḥit-akini, dakini di Tizi Uzzu. Tkemmel akkenni mi d tameddit-akini, yetteffeɣ-d yiṭij, d ayen yessefraḥen ɛla kulli ḥal. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, bien sûr, d timlilit i d-itteddun, terbaɛt n, yebda diɣen le son ixeṣṣer, voilà, donc, ad nuɣal tura ɣer cwiya le football, bien sûr, d timlilit i d-itteddun wass wis 15, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, ara d-yilin, donc, azekka ad d-ilint tlata temliliyin, Magra akked Lmuludya n Lezzayer, Mustɣanem akked Paradou, l'USMA akked Lmuludya n Wehran. Ass n lǧemɛa, ad d-tili temlilit Biskra akked Sṭif, CRB l'Olympique Buxbu, la JS Saoura akked CSC. Ma d ass n ssebt, 28 décembre, ad d-tili temlilit Lbeyyeḍ akked l'USM Xancla, Cclef akked la JSK. Ma bɣam ad ssineɣ akked la composition, ha-tt-a. Akka tt-id-tettwalim dagini. Surtout ṣṣut tiswiɛin yettruḥ, yettuɣal, ixeṣṣer, ur neẓra même pas le système ma yella ad neslek deg wayen i d-ittuqamen, i d-itteddun. L'arbitrage, atnad les arbitres i d-xeyyren i temlilit n Cclef akked la JSK ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit. Ad d-ɛeddi di tiliẓri, donc les arbitres Ɛezrin, Slimani, Klixa, Muḥemmed Belkbir d quatrième arbitre, la VAR Ben Braham, la VAR adjoint d Jennadi. Voilà, donc ad smektiɣ kan les principaux buteurs n terbaɛt n la JSK, d wigi tettwalim dagini. Budbuz yessaweḍ ar xemsa yiswiyen, yettabaɛ-it-id Buɛalga s tlata yiswiyen, umbeɛd Madani akked Buɛalga sin yiswiyen i kul yiwen, akked Ṣṣar diɣenni, wiyiḍ Leḥmari, Kanuti, Cekkal, Axrib, Berkan akked Watara, wwin-d akkit yiwen iswi, yiwen iswi, iswi, iswi. Voilà. Donc le classement n la JSK, ad t-id-smektiɣ kan, attan deg umkan amezwaru s 24 n tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id s 29 n tneqqiḍin. D acu kan, la JSK tesɛa 13 temliliyin, txuṣṣ-itt yiwet n temlilit n leɛḍil, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Umbeɛd Sṭif, 20 n tneqqiḍin, d acu turar akk timliliyin-nnes. Lmuludya n Lezzayer, 18 tneqqiḍin deg umkan wis rebɛa, d acu tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Lmuludya n Wehran tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, attan deg umkan wis xemsa s 18 tneqqiḍin. L'USMA diɣenni tesɛa ma drus rebɛa temliliyin n leɛḍil, d acu tesɛa 17 tneqqiḍin. L'Olympique Meqbu iṣubben cwiya niveau tineggura-yakini, attan deg umkan wis sebɛa s 17 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Cclef i d wara turar la JSK, turar akk timliliyin-ines, 14 temliliyin, tesɛa 17 tneqqiḍin, donc ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan donc le match n la JSK akked d Cclef, wakini akka wen-id-nniɣ deg unnar i d wara urarent. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, balak kan ad d-smektiɣ la liste des arbitres, d lɛali ad tmarkim la liste des arbitres, la phase aller, jemɛeɣ-awen-ten-id akkit dagini, ad twalim anwi les principaux arbitres, hein, donc l'arbitre central, ad twalim Buxalfa, Ɣurbal, Ɛwina, Dahar, Ḥerkat, Ɛezrin, Ben Yeḥya, Ɣurbal, sin iberdan, Gamuḥ, Buderbal, Mecayriya, Ben Yeḥya akked Ɛezrin. Ad d-iniɣ kan timlilit n Wehran, donc anda d Ḥerkat i ixedmen, i yellan principal arbitre, meɛna d l'arbitre-nni i yarbitren di Qsenṭina, Bekwasa, d netta i yellan di la VAR, c'est tout dire akken qqaren. Voilà. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini kan akka. Donc xedmeɣ-d en direct kan akka, improvisé cwiya. Ad wen-iniɣ qqimet-d yid-neɣ, tabaɛet-d leqdic-nneɣ, aql-aɣ daymen yid-wen dagini. Kul ma yella kra, bien sûr, ad as-id-nawi, nettak des informations flash, mais en même temps, ad wen-id-nsawi, kul ma yella kra, ad t-id-nawi. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.